Уӕ изӕр хорз, зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ! Эфир информацион рауагъд абон, студийы Бязырты Стелла. Базонгӕ ут цыбыртӕй абон рауагъды сӕйраг темӕтимӕ. Цӕстдарды ӕмӕ развӕлгъау фӕдысгӕрсты сӕ куысты хӕст кӕнынц ӕнтысджынӕй. Генералон прокуратурӕ хыгъд бавдыста сӕ бакӕнгӕ куысты фӕдыл. 30 азӕй фылдӕр хъахъхъӕнынц паддзахады цымыдистӕ. Абон сӕ профессионалон бӕрӕгбон нысан кӕнынц паддзахадон исад ӕмӕ зӕххы ахастыты фӕдыл комитеты кусджытӕ. Санахъоты Юляйы нӕмыгдзӕф бонтӕ ӕмӕ Генрих Гейны иронмӕ тӕлмацӕй мыхуыры рацыд ног чингуытӕ. Хыгъд радтой ивгъуыд азы бакӕнгӕ куысты фӕдыл Генералон прокуратурӕйы рауӕрӕхгонд коллегийы рӕстӕджы Собаты Григорий бакаст доклад. Ӕрдзырдта ведомствӕйы ӕнтыстытыл, сӕ проблемӕтыл ӕмӕ сӕ дарддӕры плӕнтты фӕдыл. Банысан ӕрцыд, зӕгъгӕ, иумиагӕй сисгӕ цӕстдарды ӕмӕ развӕлгъау фӕдысгӕрсты сӕ куыст ӕххӕст кӕнынц ӕнтысынӕй. Коцты Зӕринӕ бӕстондӕрӕй. Президент Гаглойты Алан хӕдрӕсӕг Генералон прокуратурӕйы 2025 азы бакӕнгӕ куысты хатдзӕгты фӕдыл рауӕрӕхгонд рабадты. Лӕмбынӕг анализ ӕрцыд закъонхъахъхъӕныны фӕдыздӕхӕны ӕнтыстытӕ ӕмӕ проблемӕтӕ. Банысангонд ӕрцыдысты 2026 азы приоритеттӕ дӕр. Сӕйраг докладимӕ раныхас кодта генералон прокурор Собаты Григорий. Уый бавдыста рауӕрӕхгонд статистикӕмӕ, банысан кодта, республикӕйы фыдракӕндты нымӕц бӕрӕг кӕй фӕкъаддӕр. Отрадно отметить, что на протяжении 3 лет мы наблюдаем устойчивую тенденцию к снижению преступности. В сравнении с прошлым годом в республике зафиксировано снижение числа зарегистрированных преступлений на 9,24%. В отчетном периоде было зарегистрировано всего лишь 108 преступлений. Я отдельно хочу на этом остановить внимание. По отслеживаемой статистике такого результата по зарегистрированным преступлениям Южная Осетия пока не помнит. То есть это самый минимальный показатель по зарегистрированным преступлениям за весь период. Раскрываемость достигла 97,2%. При этом тяжкие и особо тяжкие преступления раскрыты в 100% случаев, а их доля в структуре преступности снизилась на 27,6%. Куыстуаты сӕргълӕууӕг банысан кодта, зӕгъгӕ сын ис къорд проблемӕ, кӕцытӕ ӕппынӕдзухӕй хъӕуы хъус дарын. Наиболее проблемным вопросом остается рецидивная преступность. В отчетном периоде лица, ранее привлекавшиеся к уголовной ответственности, повторно совершали различного рода правонарушения в 51 случае, тогда как в 2024 году повторно преступления были совершены 44 раза. Львиная доля рецидивных преступлений связана с совершением преступлений небольшой и средней тяжести и сводится к повторному управлению транспортным средством в нетрезвом виде, незаконному употреблению наркотических средств или иных психоактивных веществ, незаконному хранению оружия и боеприпасов, а также кражам. Однако совершение 51 преступления ранее судимыми лицами из 108 зарегистрированных преступлений заставляет задуматься. Собаты Григорий прокурортӕй ӕрдомдта, цӕмӕй ахӕстоны чи нӕ бады, уыцы фӕткхалджытӕм цӕстдарын нымайой приоритетон фӕдыздӕхӕныл. Ахӕм цӕстдард хъуамӕ уа ӕцӕг хъусдард, ӕрмӕст гӕххӕттыл фыст нӕ, фӕлӕ, банысан кодта генералон прокурор. Нам известна проблема, есть методы ее разрешения, что в значительной степени облегчает нашу задачу. На сегодняшний день с Министерством юстиции и Министерством внутренних дел согласован проект совместного приказа о деятельности уголовно-исполнительных инспекций. В этой связи требую от уполномоченных прокуроров назначить надзор в данном направлении приоритетным и безотлагательно приступить к деятельности по надзору за надлежащим контролем за условно осужденными и установлению административного надзора за лицами, освобожденными из мест лишения свободы. Административный надзор за лицами, из мест, освободившимися из мест лишения свободы, он никогда не устанавливался. С сегодняшнего дня предпринимать меры, в том числе и по установлению административного надзора. Усилить надзор за условно осужденными. Ӕнахъомтыл дзургӕ генералон прокурор банысан кодта ӕвӕрццаг динамикӕ. Хыгъдон рӕстӕджы ӕнахъомты хайадисты регистрацигонд не рцыд иунӕг цау дӕр. Данное обстоятельство считаю прямым следствием смещения приоритетов надзорных и правоохранительных органов с разбора последствий правонарушений к предупреждению и их пресечению. Значительное увеличение числа профилактических бесед с несовершеннолетними, они увеличились с 39 до 117, при резком сокращении доставлений за нарушение общественного порядка и подозрений в преступлениях свидетельствует о смещении акцента в работе ОПДН с реактивных мер на упреждающие и воспитательные. Это положительная тенденция, которую нам необходимо закрепить и развить. Доклады сӕрмагонд хъусдард здӕхт ӕрцыд уголовон-процессуалон закъонады ног нормӕтӕм рахизынмӕ ӕмӕ кусджыты квалификаци фӕбӕрзонддӕр кӕнынмӕ. Прокуроры и следователи более 3 месяцев проходили занятия по укреплению знаний новых норм, требований и правил. Итоги занятий нахожу удовлетворительными. Вместе с тем поручаю каждому прокурору, в чем подчинении находятся работники с функцией расследования уголовных дел и поддержки государственного обвинения в судах, отслеживать деятельность подчиненного личного состава по самообразованию. Всем нам известны последствия пропуска процессуального срока либо сбора доказательств с нарушением норм действующего уголовно-процессуального законодательства. Помимо этого, благодаря вниманию руководства республики к проблемам органов прокуратуры государства, в прошлом году были выделены дополнительные денежные средства на повышение квалификации следственных работников органов прокуратуры. 6 следователей органов прокуратуры выезжали на повышение квалификации в различные вузы Российской Федерации. В этом году прокуратуре вновь были выделены дополнительные денежные средства на повышение квалификации. В планах направить на повышение квалификации 10 прокуроров. Йӕ раныхасӕн хатдзӕгтӕ саразгӕ генералон прокурор банысан кодта, иумиаг сисгӕйӕ цӕстдард ӕмӕ развӕлгъау фӕдысгӕрсты системӕ сӕ куыст ӕххӕст кӕнынц ӕнтыстджынӕй. Поставленные задачи нам ясны, механизмы их реализации определены, ответственность за исполнение возложена. Рассчитывая, что в 2026 году органы прокуратуры продолжат последовательную работу по укреплению законности и правопорядка, а также обеспечению защиты прав и законных интересов граждан Республики Южная Осетия. Президент Гаглойты Алан ӕвӕрццаг аргъ скодта прокуратурӕйы куыстӕн. 2025 год стал для органов прокуратуры Республики Южная Осетия периодом напряженной, но в целом стабильной работы, направленной на укрепление законности, защиту прав граждан и повышение эффективности всей системы правоприменения. Паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, цӕстдарды архайды фӕдыздӕхӕны прокуратурӕйы органтӕ ӕвдисынц бӕрзонд бӕрӕггӕнӕнтӕ ӕмӕ ацы хъуыддаг бӕлвырдгонд цӕуы тӕрхондӕтты куысты хатдзӕгты фӕстиуӕгӕн дӕр. Оценка итогов работы показывает, что органы прокуратуры в республике обеспечили выполнение ключевых задач надзорной деятельности. В 2025 году судами с участием прокуроров рассмотрены десятки уголовных дел, по подавляющему большинству которых вынесены обвинительные приговоры. Так, в военной прокуратуре из 14 судебных процессов по уголовным делам 12 завершились обвинительными приговорами. Эти показатели подтверждают результативность поддержания государственного обвинения и качество предварительного расследования в значительной части дел. Президент сӕрмагонд хъусдард аздӕхта ӕхсӕнадӕмон ӕмгуысткӕнынадмӕ, уӕлдайдӕр та Уӕрӕсейы Федерацийы Генералон прокуратурӕимӕ ӕмгуыстадмӕ. Это направление уже доказало свою практическую эффективность и должно быть последовательно расширено. Продолжена реализация программ взаимодействия с Генеральной прокуратурой Российской Федерации, включая обучение следователей, обмен практикой и участие в совместных мероприятиях. Достигнуты конкретные результаты в сфере правового сотрудничества. Паддзахады сӕргълӕууӕг ӕвӕрццаг аргъ скодта барадон размӕцыды хаххыл Генералон прокуратурӕйы куыстӕн. Работа с молодежью и взаимодействие с общественностью способствует формированию устойчивого правового сознания, что является важнейшим элементом профилактики правонарушений. Йӕ раныхасы Гаглойты Алан рахызт конкретон домӕнтӕм, кӕцытӕ хъуамӕ сӕйраг нысан суой ацы аз прокуратурӕйы ӕппӕт архайдӕн, ӕмӕ банысан кодта, развӕлгъау фӕдагуырд афоныл баконд кӕй хъуамӕ цӕуа ӕмӕ йын йӕ рӕстӕгӕн ӕргъӕвӕн кӕй хъуамӕ ма уа, уый. По отдельным категориям дел сохраняются вопросы соблюдения процессуальных сроков, полноты и качества следственных действий, а также своевременного реагирования на нарушения закона. Отдельно подчеркну, права подозреваемых и обвиняемых должны соблюдаться в полном объеме. Законность процессуальных решений, соблюдение принципов состязательности и презумпции невиновности – это основа справедливого правосудия. Любые нарушения в этой сфере недопустимы. Президенты ныхӕстӕм гӕсгӕ сӕрмагонд хъусдард ӕнӕмӕнгӕйдӕр аздахын хъӕуы развӕлгъау фӕдагуырды гъӕдмӕ. При этом ключевым приоритетом на предстоящий период остается дальнейшее укрепление эффективности всей системы надзора. Главное требование к органам прокуратуры – это строгое соблюдение законности и обеспечение прав граждан на всех стадиях уголовного процесса. Недопустимы формальный подход и затягивание сроков предварительного расследования. Каждый материал, каждое уголовное дело должны доводиться до конца в разумные и установленные законом сроки. Гаглойты Алан ма ӕрдомдта, цӕмӕй басгӕрсттӕ цӕуой ӕнтыстджынӕй. Требуется повышение качества плановых проверок и надзорных мероприятий. Они должны быть результативными, направленными на реальное выявление и устранение нарушений закона. Здесь имеется в виду, чтобы количество проверок не увеличили, а по качеству, потому что у нас и так непростое время. Сегодня мы видим, что ситуация в целом и в Российской Федерации, и в Южной Осетии, это сразу же отражается. Наши предприниматели должны работать, мы должны для них создавать условия. Но ситуацию, конечно, надо держать на контроле. Паддзахады сӕргълӕууӕг ма банысан кодта, ахсджиаг кӕй у дарддӕр дӕр профилактикон куыст тыхджындӕр кӕнын, уӕлдайдӕр та ӕнахъомты ӕхсӕн фыдракӕндтӕ ма ӕруадзыны фӕдыл. Очень важное направление, поэтому попрошу при взаимодействии с Министерством внутренних дел привлекать уполномоченного по делам ребенка при президенте Республики Южная Осетия и Министерство образования. Отдельно ни Министерство образования, ни Министерство внутренних дел этот вопрос в полном объеме не в состоянии закрыть. Сообща должны решить этот вопрос окончательно. Президент ма йӕ хъусдард аздӕхта, кусджыты иууыл сӕйрагдӕр цы темӕ тыхсын кӕны, уымӕ дӕр, социалон хъахъхъӕнынадмӕ. Отдельно хочу остановиться на важнейшем вопросе денежного довольства и пенсионного обеспечения работников прокуратуры. Это один из главных вопросов, напрямую связанный с социальной защищенностью сотрудников. Мы последовательно им занимаемся и, будьте уверены, доведем эту работу до конца. Сегодня все процедуры практически завершены, необходимые решения согласованы в Российской Федерации. В ближайшее время ожидаем их поступления в республику для окончательного оформления. Йӕ раныхасы кӕрон паддзахады сӕргълӕууӕг бузныджы ныхӕстӕ загъта Генералон прокуратурӕйы коллективӕн сӕ бакӕнгӕ куысты тыххӕй ӕмӕ банысан кодта, се нтысты сӕйраг бындур кӕй у ӕхсӕнады ӕууӕнк. Ваша деятельность требует высокой ответственности, выдержки и принципиальности. Эти качества в полной мере проявлены в прошедшем периоде. Впереди стоит задача укреплять дисциплину, повышать качество надзора и следственной работы, обеспечивать защиту прав граждан и, безусловно, исполнение закона. Уверен, при сохранении высокого уровня профессионализма поставленные задачи будут выполнены в полном объеме. Прокуратурӕйы куысты хатдзӕгтӕ хъуамӕ ӕрмӕст статистикӕйы бӕрц ма цӕуой, фӕлӕ ма фыццаг рады дӕр рӕстдзинадмӕ ӕмӕ паддзахадмӕ адӕмы ӕууӕнчы фӕстиуӕгӕн, банысан кодта кӕронбӕттӕны Гаглойты Алан. Коцты Зӕринӕ, Бететы Алим, Гуыззыдаты Сӕрмӕт, информацион рауагъд абон. Ирыстон та абон йӕ фӕстаг фӕндагыл афӕндараст кодта йӕ ӕдзард хъайтартӕй сӕ иуы. Сыхӕгтӕн уыд ныфс, ахӕм адӕймаг нӕ разынд, йӕ ӕххуысы къух кӕмӕ нӕ фӕдаргъ кодта, йӕ сабибонтӕй фӕстӕмӕ никуы никӕй зӕрдӕхудты бацыд. Адӕймаг кӕцыйы уарзтой стырӕй, чысылӕй, ахӕмӕй бахъуыды кӕндзысты Гӕбӕраты Валерийы, чи йӕ зыдта, уыдон иууылдӕр. Знауыры районы Калеты хъӕуы абон хӕстон кадимӕ йе нусон бынатмӕ афӕндараст кодтой Гӕбӕраты Валерийы. Уый йӕ хӕст у хӕсӕххӕстгӕнгӕ фӕмард сӕрмагонд хӕстон операцийы зонӕйы. Ӕдзард хӕстоны фӕстаг хӕрзбон зӕгъынмӕ ӕрбацыдысты республикӕйы къухдариуӕгад президент Гаглойты Аланы сӕргълӕудӕй, тыхон структурӕты ӕмӕ ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ, йе мгӕрттӕ ӕмӕ ӕмслужбӕгӕнджытӕ. Паддзахады сӕргълӕууӕг мӕсӕллӕйы ныхӕстӕ загъта зианджын бинонтӕн. Дыууӕ министӕм алчидӕр ӕнхъӕлдта ӕви адон мигӕнӕн сисын нал бахӕлджынис. Алчидӕр адджын сарт кӕнджен. Фӕлӕ рӕстӕг куыд равдыста, афтӕмӕй Стыр Фыдыбӕстон хӕсты нӕ фыдтӕ мӕ нӕ фыдыфыдтӕ стыр фашистыты ныхмӕ хӕцыдысты. Абон уыдоны фӕдонтӕн фӕстӕмӕ сӕ ных бакӕнын Ӕмӕ та фӕстӕмӕ уӕд Советон паддзахад уыдис. Иу райгуырӕн бӕстӕ нын уыд, иу бӕстӕйы райгуырдыстӕм, фӕлӕ хъыгагӕн стыр бӕстӕ ныппырх и. Фӕлӕ мах алчидӕр йӕ истори хъуыды кӕны дзӕбӕх. Уӕрӕсе ӕмӕ Хуссар Ирыстоны адӕм кӕддӕриддӕр фӕзынынц кӕрӕдзийӕн ӕххуысмӕ. Ацы хъуыддаг ирӕттӕ бӕлвырд кӕнынц сӕрмагонд хӕстон операцийы райдианы фыццаг бонӕй фӕстӕмӕ, банысан кодта президент. Уӕрӕсейы Федерациимӕ кӕд абон знаг бахъавыдис, уӕд ирон лӕппутӕ дӕр, ирон хъайтартӕ дӕр Уӕрӕсейы адӕмимӕ иумӕ загътой, мах иумиаг райгуырӕн бӕстӕ знагӕн нӕ ратджыстӕм, ӕмӕ нӕ кӕстӕрты сомбон фехалын никӕй нӕ бауадздзыстӕм. Гӕбӕраты лӕппу дӕр ӕвзӕрӕнхъыты ирон лӕппутимӕ слӕууыдис знагы ныхмӕ. Фӕлӕ, хъыгагӕн, хъысмӕты гъатыр у. Мӕлхинӕй разылди. Йӕ уӕлӕ ирон тырыса дӕр ӕмӕ Уӕрӕсейы тырыса дӕр ӕууыл журӕг сты, иумиаг хъуыддагы тыххӕй кӕй радта йӕ сӕрд, ӕмӕ йӕ уд кӕй аскъуыдис рӕстдзинады хъуыддагы фӕдыл. Гӕбӕраты Валери райгуырд ӕмӕ схъомыл Калеты хъӕуы. Каст фӕцис Балтайы астӕуккаг скъола. Йе мкарӕнтӕ иудадзыгдӕр хицӕн кодта йӕ уды рӕсугъд миниуджытӕй. Ӕдӕрсгӕ цыд йӕ нысанмӕ ӕмӕ цӕттӕ уыд алкӕмӕн дӕр баххуыс кӕнынмӕ. Куыд алы ӕвзонг лӕппу, афтӕ уый дӕр баслужбӕ кодта ӕфсады ӕмӕ уый фӕстӕ ахуырмӕ бацыд Пермы хъӕуы хӕдзарадон институтмӕ. Кастӕй фӕцис иттӕг хорз нысӕнттыл ӕмӕ Пермы крайы горӕт Чусовайы бирӕ рӕстӕг фӕкуыста раззагон специалистӕй. Уӕды рӕстӕджы дзы цы заводтӕ уыд, уыдонӕй сӕ иуы. Гуырдзиаг-ирон конфликт куы райдыдта, уӕд ӕй бахъуыд райгуырӕн бӕстӕмӕ ӕрыздӕхын ӕмӕ Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджыты рӕнхъыты слӕууын. Хъӕуы цӕрджытӕ йӕ ӕрымысыдысты, куыд ӕцӕг патриот ӕмӕ хорз адӕймаг, ахӕмӕй. Фсымӕртӕ дӕр бай, фӕлӕ мӕнӕ куыд ӕмбал, куыд ӕрдхорд, куыд афтӕ дӕ фарсмӕ балӕ малы хъуыддаг дӕр, хъӕуы дӕр, стиалкуы дӕр уыди, разы алхатт дӕр. Гӕбӕраты Валери фӕмард фаросӕрд июлы мӕйы, фӕлӕ йын райгуырӕн бӕстӕмӕ йӕ мӕрдон буар ӕрласын бантыст ацы бонты. Цыдис ыл 60 азы. Баззад ын дыууӕ хъӕбулы ӕмӕ иу та хъӕбулы хъӕбул. Республикӕ Хуссар Ирыстоны президенты барамындмӕ гӕсгӕ Гӕбӕраты Валери йӕ амӕлӕты фӕстӕ хорзӕхджын ӕрцыд Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы майданӕй. Президент Гаглойты Алан фембӕлд Цӕгат Кавказы хӕххон металлургон институты ректор Хъамболаты Дзамболатимӕ. Фембӕлды ма хайад райстой Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты ректор Телиты Вадим ӕмӕ Цӕгат Кавказы хӕххон металлургон институты хсӕнадӕмон бастдзинӕдты фӕдыл ректоры хӕдивӕг Нина Орлова. Дзырд цыд ахуырад ӕмӕ бӕрзонд квалификацигонд кадртӕ бацӕттӕ кӕныны фарстыты фӕдыл. Гаглойты Алан банысан кодта, уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты хсӕн фидар бастдзинӕдтӕ кӕй ис, уый. Афтӕ ма банысан кодта Хуссар Ирыстонӕн кадртӕ цӕттӕ кӕныны нысаниуӕг дӕр. Паддзахады сӕргълӕг ма банысан кодта, зӕгъгӕ, дыууӕ уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны хсӕн ӕмархайд раразмӕ кӕнын у ахсджиаг фӕдыздӕхӕн. Уый ахъаз кӕны бастдзинӕдтӕ фидардӕр кӕнынӕн ӕмӕ ахуырады къабазы размӕцыдӕн. Дыууӕ бӕстӕйы минӕвӕрттӕ банысан кодтой, дарддӕр дӕр цӕттӕ кӕй сты ӕмгуыстад фидар кӕнынмӕ ӕмӕ Хуссар Ирыстоны студентты фадӕттӕ рауӕрӕхдӕр кӕнынмӕ. Сӕ куыст у ахсджиаг ӕмӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг, сӕ цӕст дарынц паддзахадон исад бахъахъхъӕнынмӕ ӕмӕ дзы нысанмӕ здӕхтӕй пайда кӕнынмӕ. Абон йӕ профессионалон бӕрӕгбон нысан кӕны исад ӕмӕ зӕххы ахастыты фӕдыл паддзахадон комитет. Ацы бӕрӕгбон официалонӕй нысан кӕныны тыххӕй ӕрӕджы йӕ къух бафыста паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан. Нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжела абон фӕуазӕг комитетмӕ, раарфӕ сын кодта ӕмӕ лӕмбынӕгӕй базыдта, цы хӕстӕ лӕууы сӕ разы, уыдӕттӕ. Зӕххы фадгуытӕн ӕмӕ бӕстыхӕйттӕн хыгъд саразын, сӕварын, хаццоны сӕ дӕттын, фӕстӕмӕ сӕ рисын ӕмӕ нысанмӕздӕхтӕй пайдагонд цӕуынц ӕви нӕ, уымӕ хъус дарын. Ӕппӕт ацы хӕстӕ хӕст кӕныны фӕдыл бӕрндзинад ӕвӕрд ис исад ӕмӕ зӕххы ахастыты фӕдыл паддзахадон комитетыл. Абон 15 апрелы организацийы кусджытӕ нысан кӕнынц сӕ профессионалон бӕрӕгбон. Президент Гаглойты Аланы барамындмӕ гӕсгӕ бӕрӕгбон фидаргонд ӕрцыд ацы аз. 1900 ӕртыккӕгӕм азы 15 апрелы Хуссар Ирыстоны Уӕлдӕр Советы Президиум рахаста фӕндон Паддзахадон исады комитет саразыны фӕдыл. Коллективы сконды хицӕн хӕйтты кусы 28 адӕймаджы. Праздновали, в принципе, каждый год свой день образования. Но сегодня конкретно уже у нас празднуется День работника имущественно-земельных отношений, с чем я поздравляю в первую очередь своих сотрудников, своих коллег, предыдущий состав и предыдущих работников комитета, кто у нас работал, кто ушел, с этим праздником. Всем желаю больших успехов, достижений, чтобы работа всегда была во благо. Комитет ӕрвылаз дӕр хыгъд саразы паддзахадон исадӕн, уый нысан кӕны актуалон информаци рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ сног кӕнын кӕй ӕрцӕуы. Ауӕй кӕнын ӕмӕ балхӕныны фӕдыл документтӕ сфидар кӕнын, сӕрмагонд исады фӕдыл бартӕ срегистраци кӕнын, ӕппӕт уыдӕттӕ феххӕст кӕнынц исады ӕмӕ зӕххы ахастыты фӕдыл паддзахадон комитеты кусджытӕ. Республика нашим гражданам в лице администрации города и районов предоставляет земли в бессрочное пользование, то есть это под строительство ИЖС, а также в пользование на правах аренды, то есть земли, где можно использовать в сельхозназначении для строительства объектов торговли, предпринимательской деятельности. Все это оформляется по договору аренды. Джиоты Алина у сӕйраг специалист паддзахадон исады комитеты хайады эксперт. Уый каст фӕцис Хъобаны паддзахадон аграрон университет ӕмӕ йӕ куысты сӕйраг нысан у Республикӕ Хуссар Ирыстоны паддзахадон исад хъахъхъӕнын ӕмӕ дзы нысанмӕздӕхтӕй пайда кӕнынмӕ хъус дарын. Мой коллектив – сплоченная команда, где ценят поддержку и взаимопомощь. Я очень рада работать здесь, так как обрела много друзей и единомышленников. Комитеты бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ иууыл тынгдӕр цымыдис здӕхт цӕуы Цхинвалы районы зӕххытӕм. Иууыл фылдӕр зӕххытӕ хаццоны лӕвӕрд ӕрцыдысты уым, афтӕ ма горӕт Цхинвалы дӕр. Комитет кусджытӕй домы зӕххы барады фадыджы арф зонындзинӕдтӕ куыд документтимӕ кусын, афтӕ ӕмӕ адӕмимӕ ӕмархайд кӕнын дӕр. У нас ежемесячно проходят достаточно большое количество пакетов документов, которые оформляются на земли нашей республики. Нет ограничений, то есть заявление на получение земельных участков пишут в администрации, и, соответственно, администрации принимают решение, но это решение согласуется после с нами. Ацы фадыджы специалистты куыстӕн стыр нысаниуӕг ис зӕххытӕ ӕмӕ исадон бартӕй ӕнтыстджынӕй пайда кӕныны фӕдыл закъон ӕххӕст кӕныны хъуыддаджы. Кокойты Анжела, Коцты Аидӕ, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд Абон. Сӕ профессионалон бӕрӕгбоны цытӕн паддзахадон исады ӕмӕ зӕххы ахастыты фӕдыл комитеты кусджытӕн арфӕ ракодта президент Гаглойты Алан. Арфӕйы дзырдӕуы, зынаргъ ӕмгӕрттӕ уӕ куыдз домы арф зонындзинӕдтӕ ӕмӕ цӕсгомджын архайд уӕ рахӕсгӕ фӕндтыл комкоммӕдӕр баст у исады ӕмӕ зӕххы ахастыты фӕтк, паддзахадон институттӕм ӕмбӕстӕгты ӕууӕнк, хӕрзвадат инвестицион климат аразын ӕмӕ республикӕйы ӕнтыстджын разамынд. Бузныг уын зӕгъын уӕ равзаргӕ фӕндагыл иузӕрдион кӕй стут, уый тыххӕй. Уӕлдай бузныджы ныхӕстӕ зӕгъын ветерантӕн, кӕцытӕ стыр хайбавӕрд бахастой ацы фадыджы размӕцыды хъуыддагмӕ. Ӕхгӕд акционерон ӕхсӕнад Остелеком бирӕуӕладзыгон ӕмӕ хисӕрмагонд хӕдзӕртты ифтонг кӕны интернетӕй. Нырма кусынц Октябры уынджы, микрорайон Шанхай ӕмӕ 12-ӕм скъолайы районты. Фидӕны абонентты нымӕц фӕфылдӕр уыдзӕн, банысан кодта Мегафоны минӕвар Кокойты Анжела бӕстондӕрӕй. Ӕхгӕд акционерон ӕхсӕнад Остелеком уӕрӕхдӕр кӕны йӕ уадзгӕ интернет-хызӕг, кӕдӕм хӕццӕ кӕна, уӕд сӕ фӕзуат. Ныр ахӕм интернетӕй сӕ бон пайда кӕнын уыдзӕн 12-ӕм астӕуккаг скъолайы район, Шанхайы микрорайоны бирӕуӕладзыгон бӕстыхӕйтты, афтӕ ма Октябры уынджы кӕроны хӕдзӕртты цӕрджытӕн дӕр. Компанийӕн аргъӕй интернет баиу кӕндзӕн бирӕуӕладзыгон бӕстыхӕйттӕм ӕмӕ баныфсӕвӕрдта республикӕйы ӕппӕт территорийыл ӕмбӕлонӕй кӕй кусдзӕн, уымӕй. Уадзгӕ интернет-хызӕджы тыгъдад уысмы мидӕг уыдзӕн 100 мегабиты. Напоминаем, что самое главное преимущество данного интернета – это бесплатное подключение в многоквартирных домах, а также комплексные тарифы, единый тариф, куда входит услуга домашнего интернета и полноценный мобильный тарифный план. Для абонента это дополнительное удобство, потому что он оплачивает услугу единым счетом, что, на наш взгляд, является большим преимуществом. Ӕхгӕд акционерон ӕхсӕнад Остелеком-ы банысан кодтой, зӕгъгӕ, Хуссар Ирыстоны хисӕрмагонд хӕдзӕртты стыр тыгъдадӕй ӕмӕ ӕнӕкъуыхцытӕй интернетӕй пайда кӕнын у ӕнӕмӕнгхъӕуӕг фӕрӕз. Интернет баиу кӕныны фӕдыл куырдиат бадӕттӕн ис компанийы централон офисы. Бежанты Заринӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, компанийӕн активон диалог ис клиенттимӕ ӕмӕ ӕвӕрццаг аргъ кӕнынц баиугонд интернеты гъӕдӕн. Мы очень трепетно и лояльно относимся к мнению наших абонентов, поэтому у нас есть единый номер, куда абонент, не обращаясь лично в офис, может звонить и оформить заявку на подключение домашнего интернета. Конечно, мы будем продолжать реализацию данного проекта. А в настоящее время мы уже получаем заявки. Сегодня все наши сотрудники отдела фиксированной сети заняты тем, что подключают новых абонентов в новых районах. Ацы лӕггады хорздзинадӕн чи саргъ кодта, уыцы цӕрджыты нымӕц фылдӕр кӕны горӕты ӕндӕр районты дӕр. Зӕгъӕм, БАМ-ы цӕрӕн массивы, раздӕры тынуафӕн фабрикӕйы вокзалгӕрон фӕзуаты ӕмӕ Мӕскуыйаг микрорайоны. Уырдӕм ӕхгӕд акционерон ӕхсӕнад Остелеком-ы бӕрзонд тыгъдадон интернет бауагъта 2025-ӕм, 2026-ӕм азты. Кокойты Анжела, Куыдзойты Азӕмӕт, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд Абон. Республикӕйы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны уагъд ӕрцыд немыцаг ӕвзаджы ахуыргӕнӕг Санахъоты Юля чингуыты презентацийы. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕн радзырдтой чингуыты мидистӕ, афтӕ ма сӕ авторты цард ӕмӕ сфӕлдыстад. Чингуытӕ мыхуыры уагъд ӕрцыдысты авторы, чины, авторы чызг ӕмӕ Хуссар Ирыстонӕй ацӕугӕ фыссӕг Харебаты Викторы хъӕппӕрисӕй. Презентацийы уыд нӕ уацхӕссӕг дӕр ӕмӕ йын бакӕсӕм йӕ бацӕттӕгонд ӕрмӕгмӕ. Санахъоты Юля бирӕ азты фӕкуыста Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты немыцаг ӕвзаджы ахуыргӕнӕгӕй. Презентацийы хайад райстой уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ студенттӕ, афтӕ ма сӕ тыхтӕ тӕлмац кӕныны чи фӕлвары, ахӕм адӕймӕгтӕ. Юляйы цард ӕмӕ сфӕлдыстадыл радзырдта йӕ чызг, мадзалы организатор, музыкаиртасӕг ӕмӕ паддзахадон университеты студенткӕ Ӕлборты Лана. Автор этих поэтических сборников – преподаватель немецкого языка, член Российского союза профессиональных литераторов Юлия Георгиевна Санакоева, проработавшая в этом учебном заведении много-много лет. Родилась Юлия Георгиевна 22 июля 1943 года в поселке Дзау. Здесь же прошло ее детство. В семье часто звучала музыка. Труды, оставленные нам автором, могут стать прекрасным учебным подспорьем для студентов в деле освоения осетинского и немецкого языков. Санахъоты Юляйы чиныг Нӕмыгдзӕф бунтӕ ӕмӕ немыцаг ӕвзагӕй иронмӕ тӕлмац уацмыстӕ ӕмбырдгонд мыхуыры рацыдысты йӕ чызг Ӕлборты Лана ӕмӕ йе сфӕлдыстадмӕ куыдфӕндыйы цӕстӕй чи нӕ кӕсы, уыцы адӕймаг Харебаты Викторы фӕрцы. Уый у Хуссар Ирыстонӕй ацӕугӕ ӕмӕ цӕры Канадӕйы. Авторы сфӕлдыстад уый базыдта интернеты руаджы. Харебаты Виктор йӕхӕдӕг дӕр у цалдӕр чиныджы автор. Видеобастдзинады руаджы радзырдта фыссӕджы сфӕлдыстад ӕмӕ йӕ чингуытӕ мыхуыры куыд рацыдысты, уый фӕдыл. Харебаты Виктор ма хъӕппӕрис раразмӕ кодта Санахъоты Юляйы номыл литературон клуб саразыны тыххӕй дӕр ӕмӕ кӕй фӕнды, уыдонӕн фадат уаид авторы литературон бынтӕ сахуыр кӕнынӕн. Творчество Юлии Георгиевны Санакоевой – это большой вклад в интеллектуальный резерв ЮУ, определяющий его высокий уровень и статус в списке высших учебных заведений. Мне бы очень хотелось, чтобы идея сегодняшней презентации получила свое дальнейшее развитие в рамках общественных и других организационных мероприятий ЮГУ. Конференцийы хайадисджытӕ ӕрдзырдтой Юлия Георгийы чызджы сфӕлдыстад куыд базыдтой ӕмӕ йӕ ӕрымысыдысты хорз ныхӕстӕй. Возможно, я была одной из первых читательниц ее стихов. Пока переводов, а потом стихов. Ну, так случилось, что я тоже тогда немного писала. И она тоже была моим первым слушателем. И что характерно, она всегда с таким энтузиазмом к этому относилась, с такой, как сказать, бескорыстной совершенно симпатией ко всему этому. И это были вообще памятные дни для меня. Зонгӕ уыдыстӕм, рагӕй фыццаг хӕсты рӕстӕджы базонгӕ стӕм. Ӕмӕ уыди тынг фӕлмӕн, тынг хуымӕтӕг адӕймаг сос стырдӕр уа мидӕгӕй, уаз хуымӕтӕгдӕр ӕвдисы йӕхи адӕммӕ. Студенттӕ бакастысты Санахъоты Юляйы фыст ӕмдзӕвгӕтӕ дӕр. Кӕрӕдзи дыууӕ уды уарзтой, фӕлӕ нӕ кодтой хъӕр дӕр. Ӕргомӕй хӕрамы гакк хастой, кӕд арты сыгъдысты, уӕддӕр. Уый цы хъусын, удау талас, рухс мыртӕ мӕн сайынц дард. Уый, мӕ уарзонӕн йӕ хъӕлӕс, кӕнӕ булӕмӕргъы зард. Презентацийы кӕронбӕттӕны Ӕлборты Лана фехъусын кодта, зӕгъгӕ, цӕттӕ цӕуы Санахъоты Юля ӕмдзӕвгӕтӕм гӕсгӕ фыст зарджыты ӕмбырдгонд дӕр. Цоциты Фатимӕ, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Ӕмӕ ныр та базонут, цахӕм боныгъӕд нӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы райсомӕй суткӕйы дӕргъы. Райсом республикӕйы уыдзӕн ивгӕ асӕст Къуайсайы бонӕй 8 градусы хъарм, ӕхсӕвы та 0 градус уазал. Дзауы районы бонӕй уыдзӕн 12 градусы хъарм, ӕхсӕвы та 1 градус хъарм. Знауыры районы бонӕй 13 градус хъарм, ӕхсӕвы та 4 градус хъарм. Ленингоры бонӕй уыдзӕн 15 градус хъарм, ӕхсӕвы та 5 градус хъарм. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы бонӕй уыдзӕн 14 градус хъарм, ӕхсӕвы та 5 градус хъарм. Ахӕм уыдысты абоны хабӕрттӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.